Mikið mæðir aðalleikurinn uppfæstu leikfélags menntaskólans á Egilsstöðum og söngleiknum Vælukjó því í hlutverkin völdust annars vegar formaður leikfélagsins og hins vegar einn danshöfundanna. Tónlistastjóri verksins þarf einnig að vera fjórum stöðum í einu. Vælukjói kallast á frummálinu Cry Baby og kom fyrst fram sem söngvamynd með Johnny Depp í aðalhlutverki árið 1990. Verki gerist á sjötta áratugnum og segir frá átöku tveggja þjóðfélagshópa með áherslun á ást, pilts og stúlku og sittkornum hópnum en það samband er hvorki til vinselda né friðsendar fallið. Það sem sérstakt við sýninguna að í henni er engin sviðsmynd. Þessi stað allur salurinn í Valaskjálf nýttur og lýsingu beitt til skrauts. Nei, en það var alveg helviti hentu það þurfum ekki að eyða miklum peningum í einhver smíðavinnu og vesinni. En þetta já, allt sjóið mjög mikið byggt bara upp á ljósum og við reynum að hafa þetta bara Q-in mjög sko, fljót og þannig að þetta gengur mjög hratt og öruglega mjög kraftur orka. Sýningin reynir töluvert líkamlega á leikarana. Hún keyrð hratt áfram með öskrum, stökkum, hlaupum og síðast en ekki síst dönsum. Ég er alveg að sinna eins og... Já, ég var ekki svona að svita þetta mikið á æfingunum, en mann var alveg frekar hitt, sko. Maður á fullu allan tíman, alveg hlaupandi hérna, allan hringin og öskrandi og það getur verið mjög erfitt að sameina bæði söng og stökk og hlaup og... Þurftum alltaf að hlaupa úti, sko. Til að koma inn, skipningar einhvers staðan. Heiði Sigurjónsdóttir, sem leikur aðal kvenhlutverkið, einmitt einn danshöfunda. Við erum með flotta danshöfunda, til dæmis Heiðdís, Við erum búin að vera hérna, vorum alltaf mjög lengi á kuldinn og svona, en það var bara gaman. Almar Blær Sigurjónsson, sem leikur Vælukjóa sjálfan, líka formaður leikfélagsins. Við erum mjög erfitt, sko. Það er búin að vera sveittar vikur. Þau eru sammála að verkfall kennar í framhaldsskólum hafi komið til góða við æfingar. Það er alveg búið að vera fínt af því þá höfum við getað æft miklu meira fyrir leikritiðna í staðan fyrir að vera í skólinni. En maður er ekkert mjög mikið að læra. Ekki neitt. Nei. En hérna, þetta var orðið mjög tælt, við erum við ekki hafa. Og þarna á sunnudaginn fyrir orðum verkfalli hóst, þannig að ég eiginlega bara sat upp í rúmi hérna sunnudagsskóli með krossaða hringur um að myndi vera. Alla vega þessa vikuna, svo við getum farið að fullum krafti í æfingar og sýnt þessu sýningu. Kolbeinn Hilmarsson einn þeirra sem bregður sér í ýmislutverk í sýningunni. Hann titlaður tónlistarstjóri, hannaði ljós og hljóð og leikur eitt hlutverkið. Hann segist hafa tekið það að sér því stráka hafi vantað í leikarahópinn. Sko, hljómsveitin átti öll að leika en það breytti svo og ég var svo einu hljómsveitur sem lét. En ég veit ekki, þetta er kannski 10 á móti 23 eitthvað. Þannig að við erum í yfirgnæfandi minni hluta og það eru mörg kallar hlutverk. Ég hef myndi að hugsa af hverju væri ekki bara kona hérna, sem dómari. Það er náttúrulega út af einhverju leynilega ástarsambandi við eina gömlu konuna, sko, en það er svona sennilega þótt eðlilega að hafa kallmann í því hlutverki.